Hi guys, hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys. Bakit ngayon lang kayo? If you like videos, you're in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today, we are reacting to episode 5 of Only Friends Dream On. But before anything else guys, please follow at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luino-Boutique on Lazada, and at Luino Lux on Instagram and on TikTok. Pasensya na kayo guys. Hindi ko na siya masyado naaasikaso, pero buhay pa po ang Luino Boutique and Luino Lux. Just message us if you have any inquiries. And I promise na very soon, pag nakaluwag-luwag tayo, kapag nagkaroon tayo ng extra time, magpo-post tayo ulit on Luino Boutique and on Luino Lux. But we have items on Luino Lux that are still available as well as on Luino Boutique. So mag-message lang kayo. Thank you. Alright, recap guys of episode 4 of Only Friends Dream On. By the way, unahan ko na kayo. Feeling ko malilit itong post na to. Pasensya na. Why? Kasi sinushoot namin to Thursday na ng gabi. Pang Sabado to dapat. Paano yun? So, let's see kung kailan ko siya ma-upload. Pero i-upload natin to, hindi pa din hindi. Sasabayan nga natin ang flow. Nag-uumpisa na po ang gulo mga kaibigan sa mundo ng Only Friends. Pero nagkakaroon na rin ng like pairing. Like yun nangyari dito kay Rafi and kay Rome. Sumama si Rome dito kay Rafi. Wait, sino si Rome? Sumama itong si Rome kay Rafi to meet Rafi's mom. Okay. Yung artista, a famous Thai actress apparently. Nagsinungaling kasi yung mom niya. Parang inassume ng mom niya na si Rafi will be the lead in the play. Kasi nga, siguro ganun. Parang anak ko to so dapat siya yung lead, ganyan. In fairness naman, sinuportahan siya ni Rome dun sa entire interview, ganyan. Tapos kinomfort siya na it's okay, or tell your mom na you feel uncomfortable, ganyan. So feel ko naging close na sila, si Rafi and si Rome. Tapos dito naman tayo kay Jack at saka kay Dean, na nagkakamabutihan na rin. Yun nga sinabi ni Dean, pinromise niya kay Jack na I will be the new Dean. Tapos na rin yung issue with him being a former host or former escort, di ba, nung umakyat siya dun sa table, tapos parang dineclare niya, yes, I was an escort dahil hindi ako kasing yaman nyo. Kailangan kong kumita ng pera and nagamit ko yung perang kinita ko dyan, pero hindi naman siya sex worker. Yeah, hindi siya sex worker. It's a totally different thing. Ano lang siya, yung parang nag-entertain, ganyan, sumasama sa mga guys na like gustong gumimik, or like sa mga yate, ganyan. So, ganun lang. Tapos sabi ko nga, gusto ko yung ginawa ni Earth kay Mix. Dito rin parang, ang gusto na ni Dean is sabihin ni Jack na love pa ni Jack si Dean. Yeah. Pero parang ayaw pang sabihin ni Jack. And I like that. I like yung slow process na parang, you have to gain my trust back. Hindi pwedeng porket okay na tayo, porket I still care for you, or I show you yung mga ganitong gestures, babalik na tayo sa dati. Hindi pwede. Kailangan i-rebuild ulit yung relationship. So I like that. So ang ginawa ni Jack is in-unblock niya si Dean sa Instagram. And parang that's his way of saying na, yes, I still love you, I still care for you, pero let's take it one step at a time. Tapos, dito naman tayo sa ating third couple na si Tua and si Arnold, na tinry guluhin ni Boston kasi inaya ni Boston si Arnold na maging model for the shoot. Yes, tapos di syempre nakahubad, ganyan. Tapos they were talking about Tua. Tapos itong si Tua napapraning, di ba, habang nagpa-party sila. True. Nakatingin lang sa phone, tapos nakita na niya yung story ni Boston. Takbo siya agad dun. Tapos nakita niya parang hinahawakan ni Boston yung katawan ni Arnold. Nahuli sila sa acto, ganyan. Tapos, ito yung favorite part ko of episode 3. Ay, oh my God. Yung parang magkikiss dapat si Boston tsaka si Tua. Pero tinulak siya. Pero hinatak ni Arnold si Tua. Tapos siya yung hinalikan niya. Tapos nung nagtatry si Boston na parang halikan din si Tua, na parang threesome effect, ganyan. Ayaw ni Arnold. Pushed him away. Yeah, tinulak na si Boston. So, parang nag-backfire din. Hindi ko alam kung yun talaga yung plano ni Boston in the first place. Kasi gusto niya talaga i-pursue itong si Tua. Pero mukha namang hindi siya na-offend or hindi siya nasaktan doon sa ginawa ni Arnold. So I was so happy. And I'm so excited kung ano na mangyayari sa kanila this episode. Kaya huwag na natin patagalin to guys. Let's go. Super objective. Ito ba yung after, right after the shoot?
Day, ang sarap din sa feeling yung kinis ka niya. Parang ako yung parang... Eee! Para kanyang, essentially, para siyang knight in shining armor na niligtas ka from a troll. Tapos iuuwi ka na sa kanyang castle. Sorry, renegade. Tara, hindi mo man lang siya... Royal Enfield pala. Hindi mo man lang siya ginakap. Mali pala yung nasabi ko last time, guys. I think I mentioned something about Joss saying na this is going to be his last BL. Hindi pala. Yung last Star Olympics, yun na yung last Star Olympics na, sabi niya. Hindi BL. I'm sorry. Can we talk a bit? Yun lang naman sinabi niya. Ito naman, isa na to. Huwag mahina. Elyang-elya naman. Hindi kami na... Gaganap sila dyan. Huwag ka mag-alala. Ay, naka-leather shorts pala siya. Sorry Leather? naman. No, it's not leather. Ano? Is it? But nakita mo ba kung gaano katigas yung shorts niya? Are you still drunk? Eh, nag-drive siya ng motor, kuya. Ayaw nga. Ano ba? I thought it was a reflection. So why did you kiss Why me? did you kiss me? ที่มึงยอมไปถ่ายแบบให้บอสตัน How? เพราะว่ามึงไม่อยากให้มันมายุ่งกับกู Hindi yun yun. Hindi, Yun feeling ba? ko yun. Eh. Gusto niya pagsabihan si Boston. แค่นั้น โอ้แค่ไม่ชอบให้คนมาทำอะไรไม่ดีกับมึงอะ Oh, that's so sweet. No. Eh, pero bakit? Hindi nga, that's so sweet. Hindi nga niya alam kung gusto niya itong isa. Ay, gusto mo yung mga tanungan mo, pwede kang pumalit kay Kuya Boy. Boy. Abunda. โอ้ Kasi yung tanungan niya hindi direct, pero meron siyang gustong sagot na ที่ makuha. ปาร์ตี้ที่เราจูบกันเนี่ยกูโกหกมึงกูไม่ได้แย่หรือว่าช่วยมึงซ้อมละคร I feel something for you. กูแค่อยากรู้ว่ามึงคิดยังไงกับกูอะ I wanted to know how you felt about me. Yeah. Gusto ko rin yung character dito ni Joss because marami rin naman ganito. Yung hindi ka pa sure if you're gay, but you care for somebody กูว่าให้ na คำตอบไม่ same ได้เหมื sex. อนกันเว้ย Ayun, ako-confuse na naman. กูก็ไม่รู้ว่าที่กูรู้สึกกับมึงเนี่ยมันคืออะไรอะ Pero mahirap yun para sa atin, no? Para sa ating mga alam natin Hindi, pakalasama. pero bakit mo siya kinis? Ayun na nga eh. Totoo. มึงเกลียดกูบ้าง At saka ayaw mo, you don't want anyone else to have him. Totoo. Napaka-selfish mo naman, kuya. Eh, huwag ka lumapit, hindi siya lumalapit. Oh, si bakla. Hindi naman siya pumapalag eh. Naku, ayoko nung ganyan, be. Tapos mamaya, susumbat mo sa akin yun. Tanan mo ako, te. Alam nyo, sa totoo lang, pwede itong maging BL nilang dalawa lang. No? Pero maganda rin yung maraming stories para hindi mo wala. Eh, ay gumagapang. Ay! Ba't may gumagapang? Yum! Pero, wala siyang makapa. Sadly. Imposible. เดี๋ยวมึงก็ค่อยคิดไปแล้วกันนะว่ามึงรู้สึกยังไงกับกูอะ Lakinis mo siya, tapos sinawakan mo yung tutoy niya, tapos... Hindi, anong point? Anong point ng paghawak sa nota? What do you mean? Like, it's there. O, yan na. Laban na. Fight. At saka bet mo siya eh. Fighting? Agad? Oo naman. Kung pag-iisipan ko muna din. Yum! Bakit ba naka-boxer shorts? Bakit hindi pwedeng boxer briefs? Pero maraming tao dyan, di ba? Oo. Habang nagsushoot. Ayoko Kaya ng mahirap gano'n. nga daw yung ganun. Mahirap na Ay! Ay! Bakit hindi nyo kaya ipakita yun? Sa heated rivalry, baliwala yun. Pasok na, te. Agad-agad. Eh, walang tikiman. Ay, pinasok Pasukan na, te. Agad. Na-shoot kaya? Mukha naman. Eh. Base sa kanyang face. Baka sa ibang butas na pasok yun, bes. Bakit may iba siyang butas? Ha? Bakit may iba Nagpalagay siyang siya ng butas? dalawa para hindi agad, para ma-confuse yung ano. Para marami papasok. Oo, hindi Skip isa natin. lang. Ay, the morning after. Ang sexy ni Gawin. Ay, kinumutan siya ng jacket. Ay, oo nga. Pero may kumot naman doon. Bakit yung jacket yung kinukumot mo? Ang dami-dami kumot doon sa sofa, oh. Paandar ka rin, eh. I left. You were sleeping peacefully. I didn't want to wake you.
Masaya siya dahil napasok Of na ang course. Bataante. Hindi yun eh. At saka bet na kasi siya eh. Na parang Sisilipin niya yung nota niya. na-achieve ang goal. Amoy-amoyin mo yung jacket mo. Hello? Ang gwapo niya, ano kahit ang haba ng face. Lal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 a. He's so cute. Malamang wasak ang wirot niya. Malamang. Pero hindi tayo sure. โปรเจกต์น่าสนใจดีนะ Sino to? เอ้นั่นใช่น้อง ใช่ อาโน ดิจ๊ะ ใช่ไหมพี่เห็นเขาในติ๊กต็อกบ่อยๆเขาเต้นน่ารักเนาะคนฟอล คนที่ เขาก็เยอะ น่ารัก ด้วย ใช่ครับ ใช่ใช่ เฮ้ยนั่นใช่น้องราฟฟี่ลูกชายคุณนันชลีหรือเปล่าอ่ะ เอ้าพี่รู้จักด้วยเหรอครับ นางเอกตลอดการของพี่เลยวันก่อนอ่ะ พี่เพิ่งเห็นเขาไปออกรายการกับแม่เขาน่ารักน่ารัก ละครคณะอะไรปีนี้นะครับ มีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้นเลยครับ มีแต่คนเก่งๆ เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ของเราทั้งหมดเลยครับพี่ น่าสนใจนะ ดาราอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแมกเนตให้กับสินค้าดีๆได้เลยล่ะ นักแสดงครับ ผมหวังว่าบริษัทพี่ยุ้ยจะสนใจให้การสนับสนุนละครของ อัน ม นี้ หาลัยนะครับ ถ้ามีอะไรตรงไหนที่ไม่โอเค บอกผมได้เลยนะครับ Meron siyang, apprehension with calling them celebrities. แล้วทำไม Why? ถึงไม่ลองเอาลูกดาราดังมาเป็นบทนำอ่ะเขามีชื่อเสียงมากขนาดเนี้ยพี่ว่านะน่าจะมีแบรนด์อื่นอยากจะเข้ามาสปอนเซอร์เยอะเลยนะ Eh, hindi nga siya suited for the role. ละครของเรามีโปร Kaya เซสค naman รับ niya. นักแสดงปีนี้ทุกคนนะต้องผ่านการแคสต์หมด Tama. คนที่ได้เล่นนะคือคนที่เหมาะสมกับบทมากที่สุดครับ เล่นดีแต่มันไม่มีคนดูอ่ะ Tama. พี่ก็ True. ไม่รู้จะให้เงินไปทำไมเนาะ Well, sa mata ng mga sponsors, ganyan talaga. Oo, kasi kailangan mong kumita. Oo. ทำไมพวกน้องไม่ลองเอาน้องราฟี่มาเล่นเป็นบทนำดูล่ะ Ay, I did not ถ้า see เกิ this ดว่าได้คน coming. ที่ Ito มี twist na to. follower มากๆ แล้วก็มีชื่อเสียงขนาดนี้มาเล่นน่ะ Tama, hindi may point eh. Oo, yun nga eh. Kaya magandang twist. Kasi may point. Mm-mm. Hindi lang natin naisip kasi hindi tayo yung... Wala tayo dun sa Hindi side pwede rin ng naman tayo sponsor. mag-sponsor eh. กูไม่เห็นด้วย Basag. ถ้าเป็น Mali, แบบ hindi. เนี้ย Ako, เราหาสปอนเซอร์อื่นเถอะ ไอ้แจ๊คกูหามานานแล้วนะเว้ย kung ako like, knowing their มีที่ situation, อื่นดีกว่าที่เขาสนใจ and alam mo namang hindi papayag si นี่ก็บ Dean, ริษัทสุดท้าย Eh, แล้ว alam mong ที่เขาสน perfect ใจ si ละคร Arnold คณะ for เรา the อะ role. เวลาเว้ยแจ๊คนี่ก็เหลือ Lalakihan ko na lang yung role ถ้ามึง ni ที่จะปฏิเสธเขา Rafi แล้วหาเงินเข้าละครจากงานศิลป์กรรมแฟร์ที่เราจะจัดขึ้นอะนะ Hindi siya มัน lead, ก็หาเงินได้ไม่เยอะไหม pero hindi maliit yung role niya. Mhm. กูรู้ว่ามันยากนะเว้ย กูก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเหมือนกัน Ano nga bang role ni แต่ Rafi? กูในฐานะโปรดิวเซอร์ อะไรที่แม่งยอมได้ Kasi sa ก็ต้อง Romeo ยอม and ปะวะ Juliet, di แต่ ba, มันไม่แฟร์นักแสดง may ไงมึง jowa si Juliet. ว่ากูจะบอก Tapos มึ may งว่า ilaw อะไร na siya kay Romeo. มึงก็ต้องหาวิธีคุย Ay, กับมันวะ para magkaaway yung families nila, ganyan. Alam ko lang Romeo and Juliet, hot sex. Ano yun? Yung kantate, mapakain na naman ito. I don't even know that. Sinustok niya si Rafi. น้องราฟ Ang haba ng daliri ni Kuya. Ang haba niya rin eh. พาเขาไปเรียนการแสดงไปเรียนร้อง At ang haba rin nung pinky niya na... Lahat sila ganyan sa Thailand, do. Kaya nga sabi ko sa'yo, pwede kong pahabain ito kasi pang kulangot yan. Hindi ata. Feeling ko ผมไม่ตา culture. ช่วยทำซาวอ่ะ แล้วไม่โฟกัสงานดีเจของตัวเองอะ Yeah. ก็นี่ไง Six motor din ata siya. May nag-comment actually nung hype nila sa comment section. Eh, Yeah. Pero nung ginugol ko parang yung nag-comment, lahat ng hype may dagdag na 1 ไม่ได้กดดัน Base sa Google. แต่ดูอย่างแจ็คมัน sabi ko sa'yo, Buk, malalaki sila. Pag tumabi talaga ako, bewang lang. Malaki nga sila, hindi naman bewang. Grabe mo ka ba? May magagalit na naman sa atin. You're too noisy. You talk too much. Fencer! Fencer? Bakit ganun? Eh, di ba dapat tusok-tusok yan? Ganyan niya, di ba? ไงมึง ไปคุยกับสปอนเซอร์มาเป็นไงบ้าง ได้มาสัก200,000 ป่ะ Huwag daw kayo masyado maingay para hindi kayo makundaan. No reaction video. แล้วเนี่ยทำไมมาซ้อมคนเดียวล่ะ มึงก็รู้ว่ากูเนี่ยไม่เก่งคิวบู กูก็ Ah, เลยมาฝึกให้มันคล่องๆก่อนนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ย kasama to sa กูอยาก play. ให้ละครที่มึงฝันเนี่ยออกมาเพอร์เฟกที่สุดไง I'm sorry to tell you, กู Dean. เนี่ยจะเป็นยูดีนให้มึง Hindi ako yun nga yung perfect solution. Lakihan na lang yung role ni Rafi. Asawa, yun nga ang gusto ng sponsor ay gawin siyang lead role. กูมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอก Hindi, di sabihin mo sa sponsor lead din siya. Hindi naman nila malalaman hanggat di pinapalabas yung play. คือกูกับทีมนี่ไปคุยกับสปอนเซอร์มาแล้ว เขาบอกว่าอยากได้นักแสดงนำที่มียอด follower เยอะ
เขาก็เลยให้ Rafi. ลาฟี่มาเล่นเป็นตัวหลักเหมือนกับมึงแล้วไงอ่ะมึงเห็นด้วยเหรอคือกูไม่ได้เห็นด้วย แต่ถ้าไม่มีสปอนเซอร์อะแล้วความมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง กูเลยคิดว่าจะให้มึงกับลาฟี่อะแบ่งรอบกันเล่น Oh, ano ba to? Alternate? Hindi, มึงพูด oo. อะไรของหมอมาฮะกูเนี่ยเป็นตัวนำมาตลอดนะเว้ย Akala ko like isang beses lang to. มึงทำแบบเนี้ยกูจะไปต่างอะไรจากตัวสำรองหรือตัวแถมของมันวะไอ้แจ็คฮะกูไม่ได้ลดบทมึงแค่มีแต่มันแคสมึงที่เคยบอกว่าการแสดงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วมึงปล่อยให้สปอนเซอร์ทำกับมึงแบบนี้เนี่ยนะไอ้แจ็คมึงคิด Bakla, แบบมึง paano nga mapupush yung palabas? ไอ้เหี้ยเอ้ย True. Walang palabas. Kung hindi ka makakaarte kung walang Wala sponsor. kang sponsor. นั่นแหละเบ้กูถามมึงจริงๆนะมันมีเหี้ยอะไรดีกว่ากูบ้างมันจะมีดีกว่ากูครับแม่แม่งเป็นดาราแค่นั้นแหละอภิสิทธิ์ลูกดาราชิบหายเลยเนาะคนเก่งบนโลกใบเนี้ยแม่งต้องยอมแพ้เพราะยอด follower หมดเลยเหรอวะ Arte mo naman. Ano, pitit? Kala mo pati ผมมอง napakalaking ว่าถึง star. ตัดสินใจอะ Akala mo, Okay lang. pinag-aawayan nila. Akala mo naman TV show talaga. Akala mo parang ano, probinsyano. ใครนักแสดง Ganyan. อะไร ว่าตัวจริงก็หล่อเหมือนกันนะ ถึงเขาจะแต่งตัวเฮียอะไรมึงก็ไม่รู้ธรรมดาดีกว่าเยอะเลย พูดอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวสปอร์ตไลท์ทนายไงกูไปดูตอนรายการออนมาแล้วนะ หน้าคม ไหล่ก็กว้าง ผิวก็ดี แต่กูว่ามึงไม่ค่อยขึ้นกล้องว่ะ ตัวจริงน่ารักกว่าเยอะเลย อย่าใกล้เกิน เดี๋ยวคนเข้าใจผิด ว่าที่ดาราดังจะไปไหนเหรอ Ano? ขนาดเขาแค่นักแสดงอย่างยุติธรรมไปแล้วเนี่ย แต่ทำไมวะ Oh, baka mo siya naaway. Hindi mo nakasalanan. ถึงมาเอาบทนำของกูไปอ่ะ ฮะ เนโปเบบี้แบบมึงเนี่ย ไม่ว่าจะยุคไหนนี่แม่งก็พิเวเลชชิบหายเลยเนาะนี่งั้นมึงเนี่ยก็ช่วยเล่นให้มันดี เหมือนกับยอด follower ของมึงได้ปะ พูดเฮียอะไรของมึงเนี่ย ก็มึงมาแย่งบทกูไง บทอะไร บทโรมิโอของกูไง ฮะ มึงไม่รู้เหรอ ฮะ ฮะ มึงทำมันไม่รู้เรื่องเหรอ ฮะหยุดได้แล้วกูไม่รู้เท่าไหร่ Squammers ka? หยุดได้แล้วกูไม่พอเลยกูไม่พอฟังกู ไอ้ดีมันรู้อะไรเฮียไม่รู้ Nakakatawa na. บอกกู Yung parang pinag-aawayan nila is a role of a lifetime. Eh, play lang siya sa school. ลาฟี่กูจะบอกกับมันเรื่องนี้พอดี ต่อจากเนี้ยกูจะให้มึงเป็นดับเบิลแคสเล่นบทเดียวกับดีม Akala mo naman talaga. Di ba? Nakakatawa. Funny kayo. Broadway ba kayo mag-ano? Totoo. กูซื้อเบอร์เกอร์มาให้คิดว่ามึงน่าจะยังไม่ได้กินอะไร Ayoko ng burger, gusto ko ng pandesal. Ito, may papandasal dito. Kita ang jet li. Really? Yeah. Ayun no? Alam niyo ba yung naasikaso ko yung Duwang With You episode 3 reaction na hindi ko ma-save, hindi ko alam kung ส bakit. รุปที่มึงบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะมึงได้คำตอบยังวะ ฮะ Tatat naman tayo sa sagot ah. คำตอบอะไรวะ Oo nga, nagmamadali. May lakad ka ba, te? ก็เรื่องสถานะของเราไง Bakod na bakod, ha? Wait, อ๋อ wait. Kaya siguro rin hindi siya makasagot na maayos Ay, sa'yo puputan kasi hindi siya po, ready. May pressure siya eh. กูยังให้คำตอบไม่ได้วะ Ay. Oo. Tapos mo akong barurute. Hindi, Hindi wala totoo, binarurot mo siya kuya, tapos di mo aram. Sinagad mo hanggang bituka yung Nochas May. ไม่หรอกมึงกูแค่อยากรู้ว่าจะอยู่แบบไหนอะ Well, true. ถ้าอยู่แบบ situationship แบบเนี้ยกูไม่ได้ติดอะไรหรอก แต่แค่ Ikaw, ว่า ano ba ako sa relasyon อะ natin? Hindi ko Hindi pa ko ma- alam eh. I still don't know. อย่าให้มันกลายเป็น situationship ก็พอแล้ว Kaya naiintindihan natin sila eh, di ba? 15 years na tayo pero we still don't know. thank you นะเว้ยตัว Ayun lang, tropa-tropa. ถ้ามึงโอเคจริงๆอ่ะกูว่าเราสองคนเนี่ยก็เป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน Ano yun? Kubo. Ay, mukha. That's so sad. Wala lang, casual lang si kuya eh. Kahit tayong burger te. เฮ้ยตัวตัวเฮ้ยมึงเดี๋ยวนะไม่ต้องกินเลยอันนั้นอ่ะ อ่ะ กินกับกูนี่แหละ Ay, wag mo kasi siyang ginaganyan, kuya, kung hindi mo siya Hindi be- totoo. Pinapahirapan mo siya. มึงเนี่ยนะ ถ้าไม่มีกูอยู่สักคนจะอยู่ได้ไหมเนี่ย Wow. Big brother อยู่ yun. ได้ดิทำไมจะอยู่ไม่ได้ Pero alam mo, ang dapat niya gawin, siya yung lumayo. Para May habuli tuwa. naman siya nito no. Oo, kasi nakita naman niya sa kay kay Boston na nung pagkikiss na sila, nagagalit to. Eh, try mo sa ibang ตัด lalaki. สินใจไม่ได้ว่ะรู้ว่าถ้าข้ามเส้นมาแล้วมันไม่เวิร์กอะจะมองหน้าไม่ติดอะดิ Oo nga pala. What? May ganun siya apprehension. Yung ayaw niya na sirain yung friendship nila. ตาได้มากกว่านี้มันก็ชัดเจนกว่าไง Sabi niya, Dubai doesn't date friends. Hindi awayin mo siya, hindi na kayo friends.
Ano si RT Hunta Karon? Akala mo naman talaga.ดีนมึงฟังกูหน่อยได้ไหมวะ ถ้าเป็นละครของกูเองไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้หรอก แต่เนี่ยไม่ใช่ไง หน้าที่กูตำแหน่งกูอะกูต้องถึงภาพรวม Ang kitid ng utak nitong... True, ni Dean. แล้วยังไงอะ Ayoko na lang magsalita talaga. กูทำได้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ ฮะ มึงต่อรองอะไรเขาไม่ได้เลยเหรอ ฮะ กูทำทุกอย่างแล้วเว้ยมึงอาจจะดูไปเลยก็ได้อะไม่เล่นเลยสักรอบ Ang dali-dali ng explanation. Sige, gagawin kitang Romeo, pero wala tayong play. Paano? ดีน Totoo. I'm starting to hate it. I'm Oo, starting to eh. hate his character. Oo, kasi... Nakakahimik. Ay, Maldivian. กูเข้าใจละวัดกันที่ยอด follower ใช่ปะได้ดิ Hindi siya natatapos. เดี๋ยวกูจะหามาให้มึงไง Ano gagawin mo? Well, you can also do ขอ that. ดูกูก็แล้วกัน Eh, pero hindi eh. Kahit gaano kataas yung follower count, masikat siya dahil sa nanay niya. Oh, yeah. Kumuha ka ng bagong nanay. Yung masikat doon sa nanay ni Rafi. Bakit ganyan yung suotan lagi-lagi? Sino? Si Earth ba ito? Hindi si ano? Si Rome. Oh. Grabe yung nipples. Malamig ba? Malamig ba yung water? Hindi mo na kailan talaga utong niya. Kasi Earth 2 eh. Hindi si Earth yan. Si Earth ba? It's Earth. Eh, Si Rafi, syempre. ang haba iyo. Si Earth, sabi si... Eh, grabe yung nipples. Ito ba yung walang nipples? Hindi, yung isa. Yung maliit lang. Grabe yung haba ng katawan niya. True. Feeling ko Ano ba yung from head to toe ko na yung. ขอโทษนะ เอาจริงกูก็ไม่ชอบที่ได้บทนี้เรื่องเงื่อนไขอะไรแบบนี้หรอกนะแต่กูก็เข้าใจสปอนเซอร์เดี๋ยวนี้เขาวัดกันที่ยอดฟอลแต่กูก็เข้าใจมึงด้วยลูกค้าของมาใช่ไหมดิ Ferdy. So, itong si ano, hindi siya titigil. ลาฟี่ Ito si Rafi. Hanggang di niya natitikman ito si Jack. ที่มึงยัง Hindi wala na ito siya pakialam eh. Parang meron pa eh. You still want me to help me? You still want to help me, right? Diba yung sinabi? thank you มาก Thank you, man. Oh. Ikaw naman bakla, hindi ibig sabihin na makakasabalikat, bet ka na. Eh, bet na kasi. So, sa kanya, yan na yun. Parang na-jurjur na siya. Pag hinawakan ka sa nota mo, at saka sa pinasok sa engineer sa Anes, Ba yun yan? yun. Ito naman si Rum. Bakit ka naman nandyan? Nanonood ka naman nagsiswimming na boy. Ay, mag-swimming din siya. Hindi pa buo ang kanyang chest, bad baby pa siya. Bata pa. ทุกอย่างเป็นแผนของมึงใช่ปะอะไรของมึงอีกเนี่ยกูทำอะไรโอกาสมันเข้ามาหากูเองมึงแน่ใจเหรอว่าโอกาสเข้ามาหามึงเองมึงไม่ได้ไปขโมยใครมา Okay, kaya wala ulit naalala. แต่กูจะบอกอะไรให้นะ Medyo nag-gets ko na yung galit ni ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสดง Dean. หรือว่าเรื่องเจ็บ Kasi nga dahil sa ginawa nito sa kanya, yung pinakalat na yung video. Yeah. ไม่ว่าโอกาสนั้นมึงจะไม่ได้มาเพราะความสามารถของมึงเนี่ยนะความสามารถอะฝึกไปเดี๋ยวก็เก่งก็ได้มึงเองอะก็เชื่อเรื่องนี้ไม่ใช่หรอถึงได้ฝึกเปิดแผนแม่งทุกวันอย่าเอาคนอย่างมึงมาเทียบกับคนอย่างกูมีเป้าหมายส่วนมึงไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามึงกำลังทำอะไรอยู่ Yun lang. Nagkasiraan na te. ทำไมกูจะไม่รู้ Really? Hindi. Hindi. สุดท้ายแม่งก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่กับไอ้แจ็คพูดตรงๆนะผมแม่งโคตรผิดหวังในตัวมันเลย Ano ba itong mga to? Yung ganito. โอกาสมันมาถึงแล้ว In-interview sila for what? Malalaman natin sa dulo. Parang drag race eh. May confessional. Taray. Ba't siya nandyan? Top and Mew. Hindi. Nagsascroll nga pala siya. Sila yung na... เชี่ย Nasa แค่ ano? เรา First ไปโค season. จินนี่คุณตามเยอะขนาดนี้เลยเหรอ Ah, okay. Magjowa sila talaga. In real life? I mean, dun sa last Ah, oo season. nga. Ayan. Yan ang plano ni Akla. Magpa-fan service sila ni Tua. มีอะไรมึง Ganda naman ng room มึ mo. งกูว่ากูจะหาทำคอนเทนต์กับอาโนว่ะ Oh, มันเห็นอะไรวะ นี่มึงเป็นบ้าจากเรื่องละครคณะแล้วเหรอเนี่ย กูไม่ได้เป็นบ้าเว้ย กูแค่มองโลกในความเป็น Pero จริง tama. ต่อให้มันไม่ใช่ละค Di ร ba? คณะเนี่ย กูก็ไม่มียอด follower เฮียหาอะไรนี่อยู่ดีอะแล้วทำไมต้องเป็นอาโนด้วยวะ ก็เดี๋ยวกูต้องเล่นละครเวทีกับมันใช่ปะถ้าเกิดจู่ๆกูกับมันมีกระแสขึ้นมานะเว้ย Tama. ยังไงผมก็ต้องสนใจอะ
คอนเทนต์แบบคู่จิ้นเป็นแฟนกันนะ Fan มึง service แบบนั้นแหละมึง Oh, this will create another type of conflict. Kasi ang akala ng tao, kayo yung magjowa, pero may iba pala kayong mga jowa. กูขอยืมตัวอนุได้ป่าวะ Ay, that's so cute. Hindi niya papamigay si Anot. ได้ดิมึง โอ้ยไอ้ตัวขอบคุณมากนะไอ้ตัวโอ้โห Ang cute naman, มึง oh. จริง Paalam พอ pa แล้ว siya. เจอไอ้ตัวแล้วมึงกับอาโนเนี่ยถึงนานแล้วอะ ก็เรื่อยๆอะมึงเรื่อยๆของมึงเนี่ยไม่ใช่ว่าตอนนี้พวกมึงได้กันแล้วนะเว้ย No. La! ได้กันแล้วมึง Natira na เชี่ย te. จริงเหรอวะ โอ้ยตัวมึงอย่าแซวกูงั้นตอนนี้มึงกับมันเนี่ยก็เป็นแฟนกันแล้วเหรอ No label eh. ไม่รู้ว่ามึง Ano yun? สถานะมันไม่ชัดเจนอ่ะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆอ่ะ Tok na puso mo. จ้างเลยมึงอย่างน้อยก็ถือว่าคืบหน้าไงแล้วเป็นไงบ้างวะ Yum! It was yum. ดีอะไรหรอมึง ดีเปล่า Tatanong ko malaki. ไปนอนได้แล้วไป Gusto rin na yung malaman ko malaki. Totoo. Ikaw wala na. Alam nyo, siguro kaya tayo nabobore sa ano mo, Duwang With You. Kasi ito ang daming nangyayari, tapos may mga ganap-ganap. Doon kasi ang tagal eh. Taharay Balenciaga. ร้านติดทางร้านเลยนะครับ Lueve. Ano to? Bazaar? School per. School per? Ito na yun. Ayan. Diba? School per yan? Oh, dito ka pa. Ano nagdo-drawing din ba siya? สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา สามารถเข้ามาอุดหนุนสินค้าพวกเรา เพื่อสมทบทุนเข้าละครเวที Romeo and Romeo หรือว่าถ้าใครอยากซื้อเสื้อละครของเรา ก็เชิญได้เลยนะครับ ครับผมใครสนใจเชิญหน้าเวทีได้เลยครับใครสนใจไหมครับ Ano sila nagda-live selling? Taray, oh. Magaling pala siya mag-drawing. เดี๋ยวครับ ขอบคุณมากนะครับ ไปแทนที่วางนี้ได้เลยครับ Siya yung taga-singil. เป็นไรครับ ขอบคุ Oh ณครับ my God, ang liit ni Kuya. กูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามึงวาดรูปเก่งขนาดเนี้ยก็เมื่อก่อนกูก็ฝึกจากแบบเนี้ยแบบมึง Ano to? Parang fundraiser for their play. ต้องถ่อมตัววันหลังวาดให้กูบ้างนะเว้ยวันหลังเหรออ่ะโน Napakita na sa inyo yung Papa. triceps. ตอนนี้เหรอ Kaya Uy, yun may luka. yung thumbnail. Gago ka. No. มึงมาทำคอนเทนต์กับกูปะ ฮะตอนนี้อะไรวะ ก็เดี๋ยวมึงกับกูต้องเล่นละครด้วยกันใช่ป่ะ Well, yeah, at least malinaw. บัตร Sa kanila. Di ba? Yeah. ทำดิมึงใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละเดี๋ยวมึงอยากให้กูทำอะไรบอกไปเดี๋ยวกูถ่ายให้ กูว่านะเอาเป็นโมเมนต์ตอนที่เราเดินดูบูธกันไหม วลีมึงว่าไงได้หมดเลยมึงแล้วกูต้องทำอะไรบ้าง มึงตามกูแล้วกันนะ เดี๋ยวกูนำเอง Kaso hindi kaya ma-inlove itong si Dean sa kanya. สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ที่สินกาแฟถ้าเกิดใครเป็นสาย Oh, ดื่ม it's เนี่ยต้อง okay. ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าเรามีบูธ Super มี nga. ทั้งเหล้ามีทั้งเบียร์และที่พิเศษที่สุดนะครับ Super. บัคเก็ตครับผมนี่แล้ววันนี้นะครับเราทั้งสองคนเนี่ยได้สั่งบัคเก็ตมาลองกัน Ano เดี๋ยวลอง yan? ดูกันนะครับ Kalahati lang ng เฮ้ยโทษ bakit. แป๊บนึงนะเว้ยมึงเดี๋ยวตอนที่เราดูดเนี่ยเราดูดพร้อมกันนะแล้วมึงก็มองตากูนะ อ๋อ ได้แต่มึงนับนะเว้ย 1 2 3 Ah, so parang magsaselo siya. kay Magsiselo Dean. siya, feeling ko. Magsiselo siya. และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บูธเครื่องประดับครับผม เย้เว้ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเลือกสร้อยให้อาโนเดี๋ยวกูเนี่ยจะเลือกสร้อยให้มึงนะแล้วทีเนี้ยพอกูใส่ให้มึงใช่ปะมึงก็มองตากูเอาแบบโมเมนต์นะเว้ยแล้วเดี๋ยวกูจะบอกให้มึงเนี่ยใส่ให้กูกลับเลือกให้กูกลับด้วยแล้วก็ทำโมเมนต์เหมือนเดิมเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็จะเลือกสร้อยให้อาโนครับผมอันไหนดีนะกูว่าอันนี้ดีกว่านี่ โอ้เฮ้ย จะได้ มา ดู ถึง เท่เราบอกคนที่เท่ปะ nice Yun lang. ต่อเลยหล่อมาก เดี๋ยวเลือกให้บ้างดีกว่า โอเค Huwag na kayo umarte. It's for promotion. Alam niyo namang lahat. เฮ้ย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน คุณทำอะไรกันวะ
ทำไมต้องถึงนึกถึงตัวขนาดนั้นด้วยเพราะสปอนเซอร์เขาแบบนั้นเห็นดีในใจเป็นแบบนี้ไงเป็นไงชอบไหม ชอบมาก กูเข้าใจนะเว้ยแต่มันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะวิธีอื่นมีได้เยอะตั้งแยะอะ It's actually genius. Tapos dapat ang ano nila, ang handle nila is Romeo and Romeo. No account nila. เอาแบบนี้คนหนึง Ang ganda ng pants na. มึงกับดีนนี่ไงวะ จะเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวกับมึงปะ ใช่ ไม่เกี่ยวกับกู แต่ถ้ามึงกับดีนกลับมาคบกันแล้วอ่ะ มึงก็อย่าให้ความหวังลาฟี่ได้ปะถ้ามึงไม่ชอบเขาอ่ะ ก็อย่าไปให้ความหวังเขาดิ Ano ka ba niya? Jowa ka ba niya? Hindi, he's just trying to protect him eh. No, yun yung sasabihin niya. ทำไม Are you his Jowa ka ba boyfriend? มึงชอบลาฟี่เหรอ Almost the same. Almost but not อัน quite. นี้มันก็เรื่องของกูเหมือนกัน กูว่าเรื่องเนี้ยมึงควรคุยกับลาฟี่นะไม่ใช่กู งั้นกูขอเตือนมึงไว้อย่างแล้วกัน ถ้ามึงจะเอาใครอ่ะ เลือกสักคนเนี่ย Hindi, malinaw naman na eh. Masyado lang ano to si Afi eh. Lahat sila, masyadong maarte na para bang jowa nyo ang isa't isa hindi naman. Satro. Bakit wala pa pala akong napapanood na BL na nagsongkran? Eh, wala, hindi mauso. Bakit? Yun ang Hindi ultimate ba? BL. Songkran. เซ็งๆนิดหน่อยอ่ะแต่ต้องหาตัวช่วย Eh, malito daw. ตัวช่วยเลยเหรอ เราเดินเป็นเพื่อนได้นะ จะได้หายเซ็ง Nako, Sure, Ate, nako. Talaga si Kasi boss. gusto niya si Hindi. Kahit sino na lang, basta may pulso, ไม่ titirahin. ซีเรียสอ่ะแก้เซ็งได้ก็โอเค Why not? Yummy naman yan. ดูก่อนได้นะค So รับ magbebengkangan sila. Hala, anong plano nito ni Neo? ที่สะสมกระเป๋าผ้าตามมิวเซียมด้วยเหรอ มีของโมมาด้วย ใช่เพิ่งไปนิวยอร์กกับที่บ้านมาช่วงต้นปีอ่ะ เฮ้ยจริงป่ะ ชุดตุ้มปีเราก็อยู่นั่นพอดีเวลาพาเที่ยวนะ Hindi ba pag ganun ka Sila, para no? kung ano. ถ้าได้เที่ยวกับบอสตันคงสนุกน่าดู แต่ชอบป่ะ You like what ชอบ you นะ see? นิวยอร์กแม่งสนุกดีอ่ะ That's not what I meant. หมายถึงเราอ่ะ See? ชอบป่ะ Dami ng problema ni Rome. Sila kasi yung relationship nila so far one way eh, no? เรียนตัวเป Na ล่า parang si Rome lang yung may bet sa kanya. เดี๋ยวเสร็จงานวันเนี้ยกูไปส่งที่บ้านเหมือนเดิมนะไม่เป็นไรก็ได้นะมึงเดี๋ยวมึงต้องถ่ายคอนเทนต์ใหญ่ดีนต่อไม่ใช่เหรอไม่เหนื่อยเหรอไม่เหนื่อยหรอกมึงไอ้ดีนี่มันตลกดีนะเว้ยคุยเก่งด้วยอะ Ito naman isa na to. แล้วช่วงเนี้ยมันอยากเป็นคนดังเหรอวะ Dinojowa ka na nga. ทำไม Ayaw ทำนองนั้นแบบมึงแล้วมึงโอเคใช่ปะถ้ามึงไม่สบายใจหรือว่าไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะมึงบอกกูได้เลยนะเดี๋ยวกูจะคุยกับดีนให้ ก็ไม่เชิงไม่โอเคนะเว้ยทำได้อีกอย่างนะถ้าคลิปมันแมสขึ้นมา มันก็จะช่วยทำให้เราขายบัตรละครเว Tama. ทีได้หม That's ดเล the ย point. Yun ba ang target? Yun ba yung goal nila? Oo. Plus, gusto nga i-prove ni Dean na meron siyang followers. Meron siyang เหมือนมึ clout. ง Yun lang. Nagsusubuan ผมไม่ kayo. ถึงมันใหญ่ดีนะ แต่พอเห็นแล้วมันรู้สึกแปลกๆเข้าใจผมใช่ปะ A feeling ko the reason why he feels confident niya. weird seeing them together is Kagaya ba? because gusto niya siya yun. แล้ว Yeah. ทำไหนได้บ้างอ่ะ Anong bet ni, anong trip ni Neo? At bakit dyan pa kayo pumunta? Ba't di na lang kayo dumiretso sa คุย pupuntahan? กับปะ Ganda ng hikaw niya. No? Ay, akala ko finally meron magkikiss na hindi mag-partner. พี่อะไรอ่ะโอ้ยมึงหยุดดิไอ้ลมทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงอะไรกับพี่เหี้ยอะไร ไหนบอกมึงชอบแจ็คไง แล้วมาจูบกับเพื่อนมาเนี่ยนะ กูว่าจูบกับใครก็เรื่องของกูวะมึงมีสิทธิ์อะไรวะมึงอย่าลืมดิมึงกับกูไม่ได้เป็นอะไรกัน Totoo naman. Oo, hayaan mo na sila. เป็นเพื่อนมึงไง เพื่อน Hayaan mo siya. แค่เพื่อนเอากันอ่ะแล้วมึงยุ่งเหี้ยอะไรกันหนาวะ อ๋อ ได้กัน แล้วมึงอินนี่เองโอเค ถ้ามึงอยากทำตัวไร้ค่ามากอ่ะ มึงก็เอาไอ้เหี้ยเนี่ย Kuya naman kasi. Totoo naman wala kayo. และไฮไลท์พิเศษของหนุ่มน้อยตกน้ำในวันนี้นั่นก็คือ ขอเสียงปรบมือให้กับโรมิโอและโรมิโอ Hindi ko alam kung bakit hanggang ngayon ganito pa rin yung ano, yung mga production ng... Well, sa atin din naman. Kaya kagaya nitong setup na to, hindi natural eh.
How is this sweet? Ayun. Yun pala yan. Romeo and Romeo ด้วยอ่ะเตรียมปากกันค่ะอาโรดีได้เลยพวกมึง Taray. Fairness naman. Bakit himasan pero himasan ang ulo? Magulo ba ang hair? Ayun na, nagsising na sa kanya. Grabe, in all fairness sa mga twists dito sa True. episode na to, hindi ko na-imagine. Yeah. First, yung sa sponsor. Second, never ko na-imagine itong mangyayari. ทำอะไรกับมึงไม่เคยเห็นนะทำไมวะ มันกลัวใจไม่ไหวเหรอ คอนเทนต์ที่มึงทำกับอาโนอะว่ามึงเลิกทำเถอะ Ala, มันไม่ได้ช่วยอะไรนะ Huh? เรื่องตัวเปล่าเอ๊ะมึงกำลังพูดในฐานะแจ็คกุ้งกับ หรือว่าใจที่กำลังห่วงแฟนเก่าอะผมพูดเพราะเรื่องงาน Okay. อีกอย่างไอ้ตัวชอบอาโนไม่ใช่เหรอ nagpaalam siya, มึงทำแบบ kuya. นั้นมันจะรู้สึกยังไง กูคุยกับมันแล้ว แล้วมันก็โอเคด้วย True. แล้วมึงอะแจ็ค Are you มึงคิด okay? ยังไงวะ เห็นไหมแจ็ค สุดท้าย มึงก็แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไม่ออก แค่กูทำคอนเทนต์แค่เนี้ยมึงยังอินขนาดนี้ด้วยอะ Ano? กูบอกมาแล้วใช่ไหมแจ็ค กูจะเอายอด follower มาให้มึงนี่แหละมึงเฮลดีน I was going to say, di ba sabi niya magbabago siya for So it's like for better and for worse. Akala ko for the better. Kaya natapos. Okay guys, it's getting exciting. Gumugulo. Gumugulo na malala. Pero ang gusto ko sa kanya is hindi ko ine-expect yung mga twists and yung plot twists na binibigay nila sa atin. First of all, dun sa sponsors na may point kasi Metro, oo. na bakit hindi yung mas sikat ang gawin mo lead para mas madali for you to get sponsors. True. Tapos, hindi ko rin naman na-imagine na itong gagawin ni Dean with Arnold, which I think is a brilliant marketing strategy for the play na akala mo naman talaga ay nasa Broadway kung mga magsipag-OA. Although sabi ko nga rin kanina na-gets ko na kung bakit galit na galit siya. It's because parang after what Rafi did to him, yung exposing him as an escort, Yeah. Feeling ko yun nga yung reason. yun nga eh, parang umangat na siya ulit, inamin na niya sa lahat na escort ako, ganyan-ganyan, So parang, alam mo yun, na save niya yung sarili niya, na isalba niya yung kanyang reputation. Tapos all of a sudden, umangat na naman yung Rafi ng walang ginagawa. Yeah. So, frustrating, I understand. Pero, yun nga, for me, tama itong move na naisip ni Dean na kailangan natin mag-fanservice, kailangan paingayin natin itong play. True. Sabi ko kanina, dapat yung content nila, yung handle of their TikTok account should be Romeo and Romeo. Yeah, pwede. And I like na nagpaalam siya kay Tua. That was so sweet, in fairness. Very bro code yung ganun, na magpapaalam ka because you know this person likes that person. Hindi ko lang mag-gets kung bakit galit na galit itong si Jack kay Dean. Eh, ang ginagawa naman niya is for the play. Tapos nagpaalam na naman siya kay Tua. Plus, hindi ko rin masyadong nagustuhan itong inaarte ni Rome towards Rafi. Like, Possessive yarn. jowa yan, diba? Eh, ayaw nga sa'yo. Yun pa yung isa kong, parang naawa ako kay Rome at this point. Kasi parang ilang beses na siyang pinagtatabuyan ng Rafi, pero nandito pa rin siya. Yeah. Nagseselos na hindi naman dapat magselos. I like this, in all fairness. Sabi ko nga, kaya siguro na bobore kami sa Duwang With You. Kasi yung pacing nito, ang bilis, ang daming nangyayari. Medyo malayo, no? Oo. Eh, sinasabi namin to with Duwang With You. But for now, guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. Comment down below, share this to your friends. Please subscribe to my channel. Hit the bell button to be updated every time I have a new upload. Do whatever you have to do, guys. Thank you for watching. Bye. Shop Luino and Luino Lux, everybody.